Di kedalaman samudra yang biru tak berujung, di mana cahaya matahari sulit menembus, tersembunyi sebuah misteri kuno. Legenda berbisik tentang sebuah kota megah di bawah air, sebuah kerajaan yang hilang dari peradaban. Di singgasananya, bertahta seorang penguasa yang kekuatannya sedahsyat gelombang pasang, dialah Poseidon, sang raja lautan. Kisahnya adalah epik tentang kekuasaan, penciptaan, dan kehancuran yang selamanya terikat pada takdir Atlantis. Kisah Poseidon dimulai dari era kegelapan para Titan di bawah kekuasaan Cronus yang kejam. Dihantui oleh ramalan bahwa ia akan digulingkan oleh keturunannya sendiri, Cronus menggalang setiap anak yang dilahirkan oleh istrinya, Rhea. Namun, takdir tidak bisa diubah. Rhea berhasil menyembunyikan putra bungsunya, Zeus, yang kelak tumbuh menjadi dewa perkasa. Zeus kemudian kembali untuk menantang ayahnya, memaksanya memuntahkan kembali saudara-saudaranya. Dari perut Cronus, muncullah para dewa, dan di antara mereka, Poseidon, yang ditakdirkan untuk menjadi penguasa samudra yang tak terbatas. Kebebasan para dewa Olympus memicu perang kolosal yang mengguncang alam semesta, Titanomachi. Dalam pertempuran epik melawan para Titan, Poseidon membuktikan dirinya sebagai kekuatan yang tak tertandingi. Dengan trisula perkasa di tangannya, ia menghantam dasar bumi, menciptakan gempa dahsyat yang meretakkan daratan, dan memanggil tsunami raksasa yang menyapu bersih barisan musuh. Kekuatannya atas elemen air menjadi senjata krusial yang membantu para dewa Olympus meraih kemenangan, menegaskan posisinya sebagai salah satu dewa terkuat. Setelah kemenangan gemilang, tiba saatnya bagi para dewa bersaudara, Zeus, Hades, dan Poseidon, untuk membagi kekuasaan atas alam semesta. Melalui undian, Zeus mendapatkan langit, Hades menguasai dunia bawah, dan Poseidon dianugerahi kerajaan lautan yang luas dan tak terjamah. Dengan keagungan yang menyamai wilayah kekuasaannya, Poseidon memilih sebuah pulau yang indah dan subur sebagai pusat kerajaannya. Ia menamainya Atlantis, dan dengan kekuatannya, ia mulai membentuknya menjadi kota bawah air yang paling maju dan menakjubkan yang pernah ada. Di Atlantis, trisula Poseidon bukan lagi hanya senjata perang, melainkan alat penciptaan. Dengan setiap ayunannya, ia membentuk lanskap bawah laut, mengukir kanal-kanal yang megah, dan mendirikan istana-istana berkilauan yang menjadi pusat kemegahan Atlantis. Kekuatannya yang absolut atas lautan memberinya kemampuan untuk menciptakan badai dahsyat dan gempa bumi yang bisa melindungi kerajaannya dari ancaman luar. Namun, kekuatan yang sama juga mencerminkan sifatnya yang temperamental dan tak terduga, sebuah ancaman laten bagi kota yang ia cintai. Di bawah perlindungan Poseidon, Atlantis berkembang menjadi peradaban yang makmur dengan teknologi jauh melampaui zamannya. Rakyatnya hidup dalam harmoni dan kemewahan. Disinilah kisah cinta Poseidon dengan seorang wanita fana bernama Clito bersemi. Dari hubungan mereka, lahirlah 5 pasang anak kembar laki-laki yang menjadi raja-raja pertama Atlantis. Poseidon tidak hanya menjadi dewa pelindung, tetapi juga bapak pendiri dinasti yang memerintah kota paling agung di dunia, memastikan warisannya akan terus hidup melalui keturunannya. Namun, kemegahan Atlantis tidak bertahan selamanya. Seiring berjalannya waktu, keserakahan dan keangkuhan mulai meracuni hati para penduduknya. Mereka melupakan para dewa dan kebijaksanaan yang diajarkan Poseidon. Entah karena kemurkaan Poseidon yang melihat ciptaannya telah menyimpang, atau hukuman dari dewa-dewa lain atas kesombongan manusia, takdir tragis menimpa Atlantis. Dalam satu malam yang mengerikan, gempa bumi dan banjir dahsyat menenggelamkan seluruh kota ke dasar samudra, menghilangkannya dari peta dunia, dan menyisakan misteri yang tak terpecahkan hingga hari ini. Kini, lautan kembali tenang, menyembunyikan rahasia terbesarnya. Di dasar samudra yang sunyi, di antara reruntuhan kuno yang samar-samar terlihat, bersemayam warisan Atlantis dan keagungan Poseidon. Meskipun kotanya telah hilang, ia tetap abadi sebagai Raja Lautan, sang penguasa ombak, penjaga kedalaman, yang kisahnya akan terus bergema dalam setiap deburan ombak yang menghantam pantai selamanya.